Kimuʻa ke kamata ʻa e ʻuluaki failotu ʻa e Siasi ʻi he fakamāvae pea mo ʻene sevāniti ʻi he pō fakakoloa ko eni. Tau hiva pē he 38 e himi, ʻoku meʻa pē ʻi lalo. Kamata ʻaki ʻa ʻetau failotu. 38, ʻoku fua nounou ʻetau moʻui ni, pea fonu ia foki ʻi he ʻahiʻahi. Ka ko hotau sino ko e meʻa vaivai, ʻo ko hono tupuʻanga ko e kelekele. Pea ka pekia hotau sino ni, ʻe ʻalu mei ai leva ʻa e laumālie. Te u lau atu pē ʻa e veesi 4 pea toki hiva mai ʻi he veesi fakaʻosi. ʻE ʻalu ʻo lelei ʻa e angatonu, kae ʻalu ki he kovi ʻa e angahala. Veesi fakaʻosi, ke tau manavahē ki hotau ʻOtua, pea ke tau teuteu atu ki heʻetau mate. Lēsoni ʻe lau ki he fuofua failotu ʻa e Siasi he pō ko eni. ʻIpiseli ʻa Paula ki he kiʻi siasi ko eni Kolose, 3 e vahe, kamata lau pea mei hono 12 e veesi ʻo tuku ki hono 17. Ko e taha pē ia e ngaahi lēsoni ʻo e ʻaho ni. Kolose vahe 3, veesi 12 ki he 17. Ko ia ke mou fai ʻo taau mo e kau fili ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku tapu mo ʻofeina, ʻo mou ʻai ʻa e fatu ʻoku langa ʻi he faimeesi, mo e angaʻofa, mo e fakaʻakiʻakimui, mo e anga kātaki, mo e anga mokomoko. Pea ka ʻi ai ha taha ʻoku ne koviʻia ʻi ha taha ʻi ha meʻa, ke mou fekātakiʻaki pē mo fefakamolemoleʻaki. ʻIo, ʻo hangē foki ne fakamolemole kimoutolu ʻe he ʻEiki, ke pehē pē mo kimoutolu. Pea mou kofutua ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ko ia kotoa ʻa e ʻofa, ʻa ia ko e fakamaʻu ʻo e haohaoa. Pea tuku ʻa e fakamelino ʻa Kalaisi ke fakamaau ʻi homou loto, ʻa ia foki naʻe fakaului kimoutolu ke lava ʻi homou sino taha. Kae ʻumaʻā ke mou hoko ko e kau fai fakafetaʻi. Ke mātuʻaki nofoʻia kimoutolu ʻe he folofola ʻa Kalaisi, ʻo tuʻu ʻi he faʻahinga poto kotoa pē, ʻo mou fefaiʻaki homou akonekina mo e valoki, ʻaki ʻa e ngaahi saame, ngaahi himi, mo e ngaahi hiva fakalaumālie, ʻo fai fakakelesi pē, mo mou hiva ʻi homou loto ki he ʻEiki. Pea neongo pe ko e hā ha meʻa te mou fai, ha lea pe ha ngāue, mou fai kotoa pē ia ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū, mo mou fakafetaʻi ʻiate ia ki he ʻOtua ko e Tamai. Tau ngata mei ai. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻafio hotau lotolotonga. Fakatapu ki he potu toputapu ni. Fakatapui fai ai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni ki hotau ʻOtua. Fakatapu atu ʻOlivia Fangaiʻuiha, ʻumaʻā e fānau mo e fanga makapuna houʻeiki. Fakatapu atu Tafakula Kamoto, ʻumaʻā Talihau. ʻE Kafonomaile. ʻUluaki Hau ʻEsi ko Maʻafu mo Haʻa Matāpule. Fakatapu atu ki he fahu, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa. ʻIsa, fakatapu ki he tamai ʻofa kuo ne hanga ʻo fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he maʻuʻanga kelesi mavahe ʻo e houa ko eni. Nalesoni Langilau Matapā. Fakatapu ki he uitou, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau paea. Fakatapu atu Simaima, kae ʻumaʻā ʻOfahulu, pea mo e fāmili. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau pule, kae ʻumaʻā haʻa faifekau. Tapu ki he tangataʻeiki sētuata lahi, kae ʻumaʻā e siasi. Fakatapu ki he fāmili, ki he ongo fāmili. Kāinga ʻofa, kimoutolu kotoa pē ʻoku tau kaungā kau ʻi he maʻuʻanga kelesi ko eni. ʻAtā muʻa kiate kimaua, pea mo e sētuata lahi, ke ma kamata ʻa e ʻuluaki failotu tatau ʻa e siasi. Ka mo e tamai ʻofa ko eni. Talangata ʻiate kita, fai ki tuʻa mamaʻo. Ka ʻoku ou kole fakamolemole ʻa Talihau. Kapau ʻoku ʻi ai ha Tuʻunga ʻoku tonu ke fakatapua, tau hūfanga pē ʻi he loto māʻoniʻoni, pea mo hotau ʻEiki toetuʻu. ʻAho ni kuo lokatau ʻa e taulanga Nafanua. Silongo e toa ko Tahakaeafe. Kae fēfē ʻa e tauanga ʻa e ʻapi ko loto Faleia? Ko hai te ne toe hekeʻi ʻa e pule māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua? Ke tau fakafetaʻia pē ʻa ʻene pule pea mo ʻene ui. Lēsoni ko eni naʻe lau, ko e taha ia e ngaahi fakahinohino fakaʻofoʻofa, taha ʻi he Fuakava Foʻou, ki he founga totonu ʻo e moʻui ʻaki ʻe he tokotaha Kalisitiane. ʻA e ngaahi ʻū meʻa kuo fai ʻe Paula hono hinoiʻi ʻa e kiʻi kāingalotu ko eni Kolose. Ko e fakakaukau, ko e kofu ʻaki ʻa e ʻulungaanga foʻou. Pe ko e moʻui ʻi he feongoongoi ʻia Kalaisi. ʻOku ʻi ai e ngaahi kongokonga ai, talanoa he kiʻi foʻi vahe nounou ko eni naʻe lau atu. Ko e kofu ʻo e Kalisitiane. ʻI he taimi kuo ʻamanaki ai ke tau teuteu, ke tau ō ki ha kātoanga mahuʻinga, te tau ʻai hono ngaahi teuteu, hono ngaahi teu. Ko e naʻinaʻi eni ʻoku fai ʻe Paula. Kofu ʻaki ʻe he Kalisitiane ʻa e manavaʻofa. Kofu ʻaki ʻe he Kalisitiane ʻa e angalelei, anga fakatōkilalo, angamalū, kātekina e faingataʻa. Ko e naʻinaʻi eni ʻoku fai ʻe Paula. Kanoni ʻaki ʻa e fakamolemole pea mo e fefakamolemoleʻaki. He ko e uho ia e moʻui. Ko e uho ia e moʻui ʻa e Kalisitiane. Hangē tofu pē ko hono fakamolemoleʻi kitautolu naʻa tau toki situʻa mei he fakamanatu ko ia kuo fai ʻe Kalaisi he funga kolosi. Pea toki hanga leva he ʻofa ʻo kofu tuʻa ʻaki. Kofu tuʻa ʻaki he ʻofa. Pea haʻi fakataha leva kitautolu ʻa kinautolu ʻoku fāʻofua kinautolu. Haʻi he ʻofa kinautolu. Ka ko e fakatupu melino, pea mo e fai fakafetaʻi, ko ia e hala. Monūʻia kinautolu ʻoku fakatupu melino. Talanoa pē lēsoni. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ke koviʻia ai ha taha, fakamolemoleʻi. ʻIkai toe ʻaonga ʻa e talanoa ē ko eni kia Angilau. Ko kitaua eni. Pea ko e ʻū meʻa kotoa ko eni, tau fai kotoa pē ia ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ko ha fakakaukau ke tau ʻilo pē. ʻIkai. Ka ko e founga ke tau muimui ʻo fai ki ai. ʻOku ʻikai ko e ʻilo pē, ka ʻoku fiemaʻu ke tau muimui ʻo fai ki ai. Pea koeʻuhi kuo fili kitautolu ʻe Kalaisi, kuo ne totongi kitautolu ʻi he funga kolosi, pea ne toetuʻu. Ko e uki ia kia kitautolu, uitou kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Ke tau liliu hotau loto, ke hā ki tuʻa, ke fotu ai ʻa e moʻui ʻo e angalelei, ʻo e fakamolemole, ʻo e ʻofa, ʻa ia kuo talanoa ki ai ʻa Paula. Talanoa ki ai ʻa Paula. ʻŪ meʻa kotoa ko eni, ko e nāunau ia ʻi heʻeku ʻilo ʻa e moʻui ʻa e Tamai kuo ne hanga ʻo fakatahatahaʻi kitautolu. Maʻu e kiʻi fakamatala ia mei he Setuata Lahi ʻo hono 22 hoku matāpule. Naʻa na tutupu fakataha hake pē pea mo Langilau. Ko e tokotaha angalelei, ko e tokotaha fakalongolongo, ko e tokotaha anga mokomoko. ʻIkai toe ʻi ai hano ʻulungaanga ʻaʻana taha. ʻA ia pē ʻoku ou laveʻi heʻeku lava mai ki loto fale ia. ʻUlungaanga e tamai ko eni. Taʻu kuo ʻosi, fakahoko mai he tauhi ʻaho, siʻi tokoto ʻa Langilau ʻi falemahaki. Siʻi lele tuʻu ngāue pē pea u lele ʻo afe atu. Tukituki atu he loki ko naua pē pea mo Leona. Siʻi tangutu pē he mohenga. ʻOsi fai ʻemau lotu. Talanoa fiefia e tamai ko eni. Tamai ko e toki ʻaho eni ʻoku hangē ʻoku lava tuʻu takai holo. Naʻa mau talanoa ai ki he taimi ko eni ʻoku naʻe fai ai e kiʻi ako laiseni fakaʻuli ʻa e fānau naʻe fai ʻi ʻapisiasi ni, pea lava ai ʻenau ngaahi sivi. Pea ko ʻene kole mai, Setuata, kapau muʻa ʻe lava ʻa e sivi laiseni, ma ke toe vakai atu muʻa pe ʻe lava maʻu ai ha kiʻi fani ke ako ʻa e kau ō ko ē ki tahi e kau toutai ʻi ʻapisiasi ni. ʻO ʻilo ai ʻa e meʻa ʻoku manako ai e tamai ko ē. Fanongo ʻanepō he ngaahi manatu melie, ne ʻalu ʻo toutai, maʻu mai ke siʻi tauhi ʻaki hono kiʻi fāmili. Ka ko ʻene kole mai pe ʻe lava, ako he ʻoku lahi e niʻihi kuo mole ʻi tahi. Ko taha lau, ko ʻatā pē pea ke ʻalu ange ke tau sio kae leva ke ʻuluaki ʻai e laiseni fānau, ke fakalao ʻenau lele, ka tau toki sio. Tā ko e fakalaulaunoa fakaʻosi pē ia, tamai ko eni. Ka ko e moʻui fakaʻakiʻakimui. Ko e fakamolemole pē ʻa e fāmili. Hingoa Nalesoni Langilau Matapā. Fai e fekumi ki he hingoa Nalesoni. Hono ʻuhinga ʻo e Nalesoni, ʻoku pehē ko e poukei fakaʻofoʻofa ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Mo e ngaahi tāpuaki kuo pau ke tau ngāueʻi, ke tau maʻu. Ka ʻoku ʻikai haʻatau totonu ki ai. Ke ʻamanaki ki ai, kapau ʻoku ʻikai ke tau taau pea mo ia. Ko e poukei fakaʻofoʻofa, ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e poukei, ko ha koloa, ko ha pupunga matalaʻiʻakau fakaʻofoʻofa. Kuo haʻi fakataha. Kuo haʻi fakataha. Pea kapau te tau ʻomai ʻa e hono foʻi ʻuhinga ki he talanoa ko eni e folofola, ʻoku pehē, ko e tānaki fakataha ʻa e kotoa ʻo e ngaahi tāpuaki kelesi mo e manavaʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Tānaki fakataha kotoa ʻa e ngaahi tāpuaki kelesi mo e manavaʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Pea u sio leva ai ki he ʻū meʻa ko eni kuo talanoa ki ai ʻa Paula ki he kiʻi kāingalotu ko eni ʻo Kolose. ʻA e angaʻofa, ʻa e fakaʻakiʻakimui, ʻa e anga kātaki, ʻa e anga mokomoko, ʻa e fefakamolemoleʻaki. Tā ko e nalesoni, ko e poukei ʻoku ne hanga ʻo faʻoloto kotoa ʻa e ngaahi ʻū meʻa ko eni ʻi he moʻui ʻa e tamai ko eni. ʻIkai ke te fanongo kita ʻi ʻapisiasi ni hano leʻo. Ka kapau pē heʻikai ke te lea atu kita kia Lau, heʻikai ke lea mai. Ko ʻene haʻu pē ʻana ki he lotu, ʻe foki hona ʻapi. Ka ko e tamai naʻe kofu loto ʻaki ʻa e ngaahi koloa mo e ngaahi kakala kuo talanoa ki ai ʻa Paula ki he kiʻi kāingalotu ko eni ko Kolose. Ko e kiʻi kakala eni naʻe talu pē ia hono fakatoka, ʻe taka ʻi houma mei muʻa. Mei he kiʻi ʻapi, mei he kiʻi ʻapi ʻuta. Ko muʻa fale. ʻA e kiʻi foʻi manioke. ʻA e kiʻi ngoue naʻe tafunaki hake e loto fale e fāmili. Ka ko e ʻaho ni, kuo toki manongi, pea toki ʻalaha, kuo kai mo inu ai e fānau. Kai mo inu ai e fāmili. ʻIkai ke te fanongo kita ki he leʻo ʻo Fahulu. Kae ʻumaʻā e fāmili. Simaima kae ʻumaʻā e fakatokoua. Fai fakalongolongo pē ʻenau ngāue. Ka ʻoku manongi ʻa e ngāue heʻenau ngaahi moʻui. Ka ʻoku ʻalaha he loto fale e fāmili. Lave ai e fānau, kae ʻumaʻā e fanga mokopuna. Kai melie ai e loto fale e siasi. ʻE hoko ʻa e manongi ko ia, Leona, ko e fakanonga ia ki he loto fale e fāmili. He ko e mole ia e tamai, heʻikai toe fakahāliu mai. Kae hoko ʻene tōʻonga moʻui, heʻikai ngalo he loto fānau, ngalo ia Simaima kae ʻumaʻā ʻa Fahulu mo e toenga e fāmili. Ko ʻetau ngāue ʻoku fai he māmani ko eni, ki he ʻapi ko eni ʻoku teu maʻa kitautolu. ʻE talamonū atu ki he loto fale ʻo Fonomaile. Neongo ʻa e taulua mai ʻa e faingataʻa, ka ko hai ia ke ne toe ʻekea? Ko e pule māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Himi 541 e himi, tau toe hiva. ʻE hoku kaungāmamahi ʻa e kau pilikimi ongosia ʻi he fononga ni, mou fakangalongalosiʻi ʻa e kovi he moʻui ni ʻo hanga ki he langi. Kaungāmamahi mo e hau, ka ʻosi leva ʻetau tau, te tau fuʻu fiefia. Te tau ʻi hono tafaʻaki he taloni ʻo e langi, ʻo kaungā hau mo ia. Kau fua kolosi pē ke aʻu ʻenau kalauni kuo pau, ʻo ʻi au ʻa e fiefia. ʻE Sihova, ʻe Sihova, meʻa mai ʻemau punou. ʻOku mau punou he ko koe Sihova ʻoku pule. ʻOku mau punou he ko Sihova ʻoku māʻoniʻoni. ʻOku mau sīlongo ʻi he ʻaho ni, he ʻoku pule ʻa Sihova ki he mate. ʻEiki, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻEiki, ko Sihova pē. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha tamai ʻe pule, ko Sihova pē. Tō e fakapoʻuli he kamataʻanga, pea lala e funga e fonua. Ka naʻa ke folofola pē ke maama mai, pea talu ai ʻa e maama ʻa e fonua. Naʻe kohu ʻa Sainai, ka naʻe tō mai ʻa e folofola ʻa Sihova, he ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻOtua kehe, ko Sihova pē. Mau punou, mau fakamolemole ʻi ho ʻao, he naʻe ʻikai ke tau tauhi ʻa e finangalo ʻo Sihova. Ka mau malele ai ki he mate, ko e mate taʻengata. Kae fakafetaʻi. Ko e ʻOtua māʻoniʻoni. Ka ko e ʻOtua, ko e ʻofa. Ka ko e ʻofa ko ia naʻe tafe mai mei ho vakavaka. He ko e fefine naʻe faʻu mei he vakavaka ʻo e tangata. Ko ʻemau tuʻumalele ko ia ʻe ʻOtua, pea ko e vakavaka ʻo e ʻAfiona, naʻa ne fakamoʻui ai kimautolu. Vakavaka naʻe ʻofa heʻemau faingataʻaʻia. Vakavaka ko ia, lau ki ai e Saame ʻaho ko eni. 118 e ngaahi Saame ʻoku ne pehē, ko eni ʻa e ʻaho kuo fokotuʻu ʻe Sihova ke tau hākahaka ai. ʻUhinga ia ʻoku mau hākahaka ai ʻe ʻOtua, kuo faʻao pē ʻe Sīsū ʻa e mate naʻa mau sīlongo ai, ʻa e mate naʻa mau manavahē ai. Pea ko e tonu ia ʻo e ʻaho ke mau hākahaka mo fiefia. Mau tuʻu he matapā ʻo e mate, ke mau hū atu ki he matanikolo ʻo e ʻAfiona. Ko e matanikolo ko hono teunga, ko e māʻoniʻoni. Mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua he houa ko eni. Kuo fie tangata ai ʻa e fahu Tuione. Pea kuo fie laka ai ʻa e houʻeiki ʻOlivia Tuihaʻangana, Haini Tonga, mo houʻeiki. Talihau ē, Fonuamaile. Kae ʻumaʻā e kau Sinaʻe Tāfolo, ke fakamahino, ʻikai te fai ha tali fatongia ki he mate, he ko Sīsū eni ʻoku ʻi heni. Kuo tali ai e ʻuluaki hau, ʻEsiko Maʻafu. Fakamelino e hau ki he ʻapi ko loto faleʻia, ʻa e tangata ko Nalesoni. Te fai atu ʻemau fakafetaʻi atu kia Sihova. Mau lea fakataha pea mo e ʻaposetolo ko Paula. Mou fakamaʻu ʻaki ʻa e māʻoniʻoni he fai fatongia ki he ʻAfiona. Pea kuo ʻomai ai ʻa Nalesoni, kae tangi ʻa Leona, koeʻuhi ko e uaifi. Pea ʻoku lea mai ʻa e fefine ʻo Salepita, ko siʻeku kai fakaʻosi ē mo ʻeku tama kau mate. Pea ʻoku fakalotolahi ʻa e uitou ʻa Salepita ki Sileona, he ko e fuakava ke fakamāvae ʻe he mate. Mau lotu ʻe ʻOtua, koeʻuhi ko Leona, ko e fuakava. Fakakoloa ai e kiʻi fānau ko eni, toko hiva. Ui atu e taha, polopolo ki hēvani. Fanga mokopuna ē toko fitu. Ko e ngaahi fika fakalangi kuo tāpuaki ʻa Nalesoni. ʻEiki, ko ʻemau fakafetaʻi he houa ko eni. Mau fakafetaʻi kiate koe. Koeʻuhi kuo ʻomai ha kiʻi tamasiʻi angalelei ko Nalesoni. Talangofua ki heʻene faʻē ke tā e moʻua ʻa e temipale ʻo Sihova. Naʻe ʻikai ke ne lau ʻene kofu mahaehae. Naʻe ʻikai ke ne lau ʻene taʻekai. Kae talangofua ke langa e temipale ʻo Sihova. Hangē ko e poupou kuo fai, naʻa ne fai fakalongo pē ʻa ʻene meʻa kotoa pē ke langilangiʻia e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau ʻi heni, kau faifekau, koeʻuhi pē ke mau lotu fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, kuo ʻomai ha tangata peheni ke mau ako ai. Pea ʻoku moʻoni pē folofola e ʻaho ni, kuo ke ʻomi pē hono folofola. Tamai ʻo ʻEiki angalelei pea mo loto tō. Pea ko e lea ia ʻoku ʻomai mei langi. Mālō Tamai ʻo ʻEiki angalelei mo loto tō. Hū koe. Hū koe ki he matanikolo he ʻoku tali mai ho Tamai. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi he naʻe ʻi ai ha Tamai pehē ni naʻe tui. Naʻe tui atu pē kiate koe Sīsū. Pea kuo ʻomai pē hono tali ʻoʻona ʻi he ʻaho ko eni. Pea ko ʻemau fakafetaʻi ia ʻe ʻOtua, fakafetaʻi atu. Hono ʻikai fiefia ʻa e fanga tuofāfine, pea nau laka fie tangata, pea nau ngāue fie tangata ʻi he lotu, pea mo e fāmili. Koeʻuhi he ʻoku nau ʻilo naʻe ʻi ai honau tuongaʻane naʻe tuʻu hono fatongia fakatuongaʻane ko e faʻē tangata. Mālō ʻEiki hoʻo ʻomai ha faʻē tangata ke tauhi hono fatongia. He ka tonu ʻa māmani, ko ʻene tonu ia ʻa langi. ʻEiki, mau fakafetaʻi atu. Pea ko e hiki pē ia ʻo e Saame ʻo e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia. ʻOku tolonga ʻo taʻengata ʻa ʻene ʻaloʻofa. ʻEiki, ko ʻemau fakafetaʻi ia. ʻIkai ke mau toe fakafetaʻi ki ha taha. Ko koe pē taha ʻoku mau fakafetaʻi ki ai. He ko koe pē te ke ʻomai homau feʻunga. Mau lotu atu ki he laumālie ʻo Nalesoni Langilau Matapā, ʻa hono laumālie ke maʻu atu ʻe he ʻAfiona. Koeʻuhi ko ʻemau lotu ia ʻe ʻOtua, ʻoku mau hapai atu ʻa homau nima mo homau loto. Ko ʻemau hapai atu ʻa e laumālie ʻo e tamaioʻeiki ko eni. He ʻoku teʻeki ke ne aʻusi ʻa e fonua, ʻoku mau ʻilo pē ʻi māmani ʻa hono ngaahi fua. ʻEiki, ko e ʻumaʻā ke mau fakahā kotoa ʻoku tokameaʻi pē he ʻAfiona. Pea fakamolemole ʻa hoʻo ʻAfiona kuo mau lau haʻamau ngāue. Ka koeʻuhi pē ʻOtua, ko ʻemau fai pē ʻa e ngāue naʻa ke tuʻutuʻuni ke mau fai. Pea ko e moʻui pē ia ʻa Nalesoni, naʻa ne fakahaaʻi ʻi hono nima mo ʻene tōʻonga pea mo ʻene moʻui ʻa e ngāue ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, tali mai ʻa ʻemau lotu, koeʻuhi pē ko ho ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Folofola himi te tau hiva tuku ai, ko hono 545 himi. Te u lau atu pē veesi ʻuluaki, ka mou hiva hokohoko mai ʻetau ngaahi veesi. Kalisitiane, ʻOua, ʻoua ʻe loto siʻi, neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia, kei Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liliu ia. Mālō, mālō hiva. Tapa mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he fakatapu kakato kuo fai ʻe he Sea Tuʻatā ki he kamata ki heʻetau fuofua failotu fakafeʻao ki he siʻi tamai ko eni he pō ni. Kau fakataukei atu muʻa ʻetau fononga ʻi he pō ni. Ko e fakamālō ʻoku fai pē ʻi he hili ʻa e failotu fakaʻosi. Teʻeki ai ha failotu ia ʻe toe fetuʻutaki mai. Failotu fakaʻosi pē ʻa e siasi ʻi he hoko ʻa e 10. Vahaʻa taimi ko eni ko ʻetau hiva fakafeʻao pē. Pea mo ia ha ngaahi manatu melie ʻoku toe ʻa e fānau kae ʻumaʻā e fāmili. Toki fakaʻilonga mai pē. ʻOku ou tui pē naʻe mei kakato pē ʻanepō, ka ʻoku faingamālie pē pō ni. Mei he hoko eni e 8 toe he houa ʻe 2. Tau fakafeʻao pē ai pea toki fai ʻetau failotu fakaʻosi, tau fai ʻetau fakamālō mo ʻetau tuʻutuʻuni ki he ngaahi fatongia ki ʻapongipongi. Mālō ʻaupito. Hūfanga atu. ʻI he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi ʻaofaki mai ʻi muʻa ni, ko e ʻatā mo e faingamālie eni ke u fai atu ha kiʻi manatu melie kia Nalesoni Langilau Matafao. Ko ʻeku siʻi tamai ʻofa mo tōnunga. Ko hoku hingoa ko Neomai. Ko e fefine au ʻo Nalesoni Langilau Matapā. Pea ko e fika tolu au ʻi he fānau ʻe toko 10. ʻOku ou tuʻu heni he efiafi ni ʻo fakafofongaʻi ʻemau tuongaʻane mo tuofefine ke fakahā atu ʻemau ʻofa, fakaʻapaʻapa, pea mo ʻemau manatu melie kiate ia. Naʻá ku tohi hifo e ngaahi meʻa ni, he ʻoku ʻikai ke u fuʻu poto ʻi he lea faka-Tonga. Pea ʻoku ou loto ke fakapapauʻi ʻoku ʻikai ke u liʻaki ha meʻa fekauʻaki mo e lelei mo e mahuʻinga ʻo ʻeku tamai kiate kimautolu. Ko ʻemau tamai ko e tangata ʻofa, pea ko e pou mālohi ʻo ʻemau fāmili. Ko ia naʻá ne taki ʻemau ʻapi ʻi he loto mālohi, loto fakatōkilalo, pea mo e ʻofa taʻefakangatangata. ʻAneafi naʻe fai ʻemau manatu melie, pea naʻe tuʻu ʻa Sisifā Moate, pea naʻa nau feʻauhi ʻo pehē ko kinaua ʻa e pele ʻalau. Ka ʻi heʻeku toki fakakaukau ki ai, ko e anga pē ia ʻa ʻeku tamai. Naʻá ne ʻai ke ongoʻi ʻe he tokotaha kotoa ʻoku nau makehe mo mahuʻinga. Naʻá ne fakafonu kimautolu ʻi he ʻofa ʻo pehē ai ʻoku nau hangē ko e pele ʻi hono loto. ʻAte mo Sisifā, ʻoku tau ʻilo kotoa pē ko e pele ʻalau ko ʻUluaki Mata. Ka ko e moʻoni naʻe lahi ʻa e ngaahi pele ʻa ʻemau tamai. Kae kehe, ko e ʻofa ʻemau tamai naʻe loloto mo moʻoni. Pea fakahaaʻi heʻene ngāue, naʻá ne ngāue mālohi, ngāue mamafa he taimi lahi. Ngāue he taimi ʻoku kei puke ai, ʻi heʻene ʻofa ki heʻemau fāmili. Naʻe lahi e ngaahi pō naʻá ne ʻosi mai mei he ngāue, foki mai ki ʻapi ʻo teuteu ke ʻalu ʻo toutai, ke maʻu ha meʻakai ʻi homau tēpile. Naʻe ʻikai ngata ʻa e ʻofa ʻemau tamai ʻi hono fāmili pē, ka naʻe aʻu atu ki hono ngaahi tokoua mo e tuofefine, mo ʻenau fānau, pea ki he kāinga lahi. Hangē ko e lea ʻa Sisifā ʻaneafi, ʻene faʻa ʻita ʻi heʻemau tamai, he sio atu ne mono ha tola pe ko e sēniti ʻoku ne maʻu ki ha taha pē. Ko e ʻofa ʻeku tamai ʻoku ʻikai fakafuofua, ka ʻoku foaki kotoa. Naʻá ne teke kimautolu, pea mo fakalotolahi kimautolu, ke mau ako lelei, ke mau mālohi mo tuʻuloa ki he ngaahi taimi pehē ni. ʻOku mau sio he ʻaho ni ki he fua ʻo ʻene ngaahi feilaulau mo ʻene akonaki. Naʻe graduate ʻa Sisifā he University of Auckland, pea mo au, Sisifā ʻi he malaʻe ʻo e business, pea ko au ne graduate ʻi he malaʻe ʻo e electrical engineering. Ko Angela ʻoku mei ʻosi ʻene feinga ʻi he malaʻe ʻo e business, ko ʻAte ʻoku fai ʻene feinga mei Otago ʻi he malaʻe ʻo e medicine, pea mo Malinga ʻi he malaʻe ʻo e Civil Engineering ʻi AUT. Ko e lahi taha ʻa ʻOfahulu ko e qualified builder mo e plumber, ko Seloso ko e property manager. Neongo ʻoku ʻi ai homau ongo tokoua ʻoku teʻeki ke ngāue, ka naʻe ʻikai tuku ai ʻemau tamai ʻene tui kiate kinautolu. Ko e tamai eni fanga tuongaʻane naʻe teuteu atu ʻa homau tamai ke fakafonu ʻa e vāhi lahi kuo ne tuku mai. Ko e ngaahi meʻa ni kotoa ʻoku ʻikai ko homau mālohi pē, ka ko e fua ia ʻo e ngaahi akonaki mo e ngaahi feilaulau ʻa ʻemau tamai. Naʻa ne hoko ko ha tangata poto ʻi he ngaahi meʻa ʻo e moʻui. Neongo naʻe ngata pē ʻene ako fakafonu ʻi he kolisi, naʻe ʻikai ke ne tuku ʻene ako. Naʻa mau faʻa kata he kei siʻi ʻi heʻemau sio ʻoku ne lau ʻa e ngaahi tohi lōloa ʻi he lea fakapilitānia, neongo naʻe ʻikai fuʻu lelei ʻene lea. Naʻe lau ʻa e tohi Rich Dad Poor Dad, pea ʻi he taʻu 2011 naʻa ne fakatau ai hono ʻuluaki ʻapi, pea naʻa mau ʻilo ai naʻe ʻikai ko ha launoa pē, ka naʻa ne ako mo ngāueʻaki ʻa e meʻa naʻa ne lau. Naʻe ʻikai ke tauhi pē ʻene ako kiate ia, ka naʻe vahevahe atu pē ki ha taha pē ʻe fanongo. Ko e fakamoʻoni ia ki he loto mo e tōʻonga ʻa ʻeku tamai. Ko e tangata naʻa ne ʻamanaki lelei maʻu pē ki he tokotaha kotoa pē. Ko ʻemau tamai, ko e tamai loto feinga mo fakakaukau mamaʻo. Naʻa ne mateuteu ki he meʻa kotoa pē koeʻuhi ke ʻoua naʻa toe mamafa ʻi homau loto ʻa e ngaahi meʻa ʻa e moʻui. Ko e taha ia ʻo e ngaahi ʻulungaanga naʻa ku manako lahi taha ai. Ko ʻene mateuteu maʻu pē ki he meʻa kotoa pē. Pea mo fakahoko e meʻa kotoa pē ʻi he founga totonu mo kakato. Kapau naʻe fai ha ngāue ʻi ʻapi, naʻe pau pē ke ne fakahoko ia ʻi he founga totonu mo kakato. Naʻe hoko ko e papa ki hono mokopuna ʻe toko fitu. My dad was a loving and strong leader of our family. He showed his love through sacrifice and hard work and generosity. He made everyone feel special. I thought I was the pele. Because his love was so genuine and unconditional, he pushed us to be educated and prepared for life. And today our achievements reflect his sacrifices and belief in us. He was always learning, thinking about the future and dreaming big. Not just for himself, but for all of us. Above all, he was a devoted father and grandfather, and his love, his teachings, and example will stay with us forever. Lau, kapau ʻoku ke fanongo mai, ʻoku mau mātuʻaki houngaʻia ʻi heʻemau maʻu koe ʻi heʻemau moʻui. Kuo ke fai ho fatongia. Naʻa ke akoʻi kimautolu ke mau tuʻuloa, pea ke mau tauhi ʻemau moʻui ʻi he ʻofa mo e tui kia Sīsū Kalaisi. ʻAlu ā ʻi he melino. ʻOku mau ʻofa atu kiate koe. Heʻikai ke ngalo ho fofonga mo hoʻo ngaahi akonaki. Tauange ke ke toka ʻi he nonga mo e fiemālie ʻa hotau ʻEiki. ʻOfa lahi atu, ka ko e Tamai, leveleva e malanga, tuʻa ʻofa atu. Koeʻuhi ko e meʻaʻofa mahuʻinga kuo ke foaki mai ki homau fāmili, ko ʻemau siʻi tamai. ʻOku mau fakahaaʻi ʻa e houngaʻia loloto ki heʻene moʻui, ʻene ʻofa, mo ʻene tauhi faipelenga he ngaahi taʻu kuo hili. Ko hoku hingoa ko Mary Sorasa Peterson, ko au ko e fika ua ʻi he fānau ʻe toko 10. ʻOku ou lau ʻa e monū ko ia ko ha tāpuaki makehe mei he ʻOtua, ke u tupu hake ʻi he malumalu ʻo ha tamai naʻe angaʻofa, ngāue mālohi, loto tokanga, pea tuʻu maʻu ʻi he tui faka-Kalisitiane. Naʻe ʻikai ko ha tangata pē naʻe lea mai ʻoku ne ʻofa kiate mautolu, ka naʻa ne fakahaaʻi ʻa e ʻofa ko ia ʻi heʻene moʻui fakaʻaho. Naʻe hā ʻi he ngaahi feilaulau naʻe ʻikai ke ne fakahaaʻi pe fakahoko ʻi he lea. ʻI he mālohi naʻa ne fua fakalilifu ke maluʻi kimautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui. Pea ʻi he ngaahi meʻa siʻisiʻi, hono leʻo, hono kata, pea mo e anga ʻene vakai mai kiate kimautolu, ʻo hangē kimautolu pē ko ʻene koloa mahuʻinga taha. Tamai Nalesoni Langilau Matapā, naʻe ʻikai ko hoku tamai pē koe, ka ko koe ʻeku maluʻi, ʻeku faiako, ʻeku poupou mālohi, ʻeku hūfanga, pea ko hoku ʻapi. Ko ia ai, ʻi he loto ʻofa mo e tui, ʻoku ou tuku atu koe ki he nima ʻofa ʻo e ʻOtua. ʻO falala ʻoku ke maʻu ʻa e mālōlō taʻengata ʻi hono ʻafioʻanga. Ke ne foaki kiate kimautolu ʻoku toe ʻa e mālohi fakafiemālie mo e melino ʻoku māʻolunga ʻi he ʻilo kotoa pē. Saame 23, veesi 1 ki he 2. Ko e ʻEiki ko hoku tauhi sipi, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakamālōlō au he ngaahi vao lanu mata, pea ne tataki au ki he ngaahi vai melino. Dad, thank you for a love that was never just spoken, but faithfully lived every single day. Thank you for being the best papa to my daughters. You were our protector, our teacher, our safe place, and home. I will carry your strength, your kindness, and your love with us always. Rest in peace, Dad. I love you forever. Mālō. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he pekia. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e ʻaho ʻo e pō ni. Pea talangata muʻa ʻiate au ʻo fai kiʻi tuʻa mamaʻo. Kae ʻatā pē muʻa ke au ke u fai ange ha kiʻi manatu melie. Naʻa ku talaange pē ki he setuata, Setuata, ʻoku ou kiʻi fie ʻalu pē muʻa ʻo ha kiʻi manatu melie. Neongo ko e polokalama eni ʻa e siasi. Talamai ʻe he setuata kiate au, ʻOuma, ʻoku ʻatā pē koe ke ke ʻalu ʻo fai ha kiʻi manatu melie. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou tuʻu atu ai muʻa he pō ni, kole fakamolemole atu kapau ʻoku fehālaaki ʻeku maʻu. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu. Kae tuku muʻa ke fakahoko atu au, ko hoku hingoa ko Siosifa ʻOtuhouma Savieti. Ko e pekia hoku matāpule ia. ʻA ia ʻoku ou takai fala ʻi he tuofefine ʻo e pekia, ʻa ia ko e lahi taha ia. Ka ko e pekia, naʻa mau ō mai pekia ki Nuʻusila ni, pea naʻa mau nofo taʻu lahi pea mo e pekia. Ko e tamasiʻi angalelei lahi e tamasiʻi ni, mau feohi. Taimi naʻa mau ō ʻo ngāue, naʻe nofo ʻa e pekia ʻo toʻo tama heʻema fānau. ʻOku fakangalongataʻa kiate au. ʻOku ou loto pē ke u fai ha kiʻi manatu melie. Kole fakamolemole atu ki he faifekau pule. Ka ʻoku ʻikai ke u lava fakamaʻumaʻu. Tuku pē muʻa ke u haʻu mānava atu ʻaki. ʻA e pekia. Ko e pekia naʻa mau fuʻu vāofi ʻaupito, ʻaupito mo e pekia. ʻI ha faʻahinga meʻa pē ʻa e fāmili. Naʻe natula tatau e pekia ia mo au. ʻOku ʻikai ke ma loto ke tō lalo ʻa homau fāmili ʻi ha faʻahinga meʻa. Naʻa ma taʻaki tuʻu tafaʻaki ʻaupito. Pea ma ngāue fakataha pea mo e pekia. Ko ia ʻoku ou tuʻu atu ʻi muʻa he houa ko eni. He kiʻi manatu melie tuʻa ko eni ki he tokotaha ni. ʻOku ou siʻi ʻofa lahi atu ki ho fofonga, Nalesoni Langilau Matapā. Te u ʻofa folau, ka ʻoku ou ʻofa lahi atu. Ko e meʻa ko ē naʻa ta tuʻu ai, ʻe tuʻu ai pē motuʻa ni, ʻo aʻu ki he paʻanga ngalu. Pehē ki he lea tuʻa, tuʻa ʻofa atu. Tapu ki he ʻAfio ʻa Taʻehāmai ʻo hotau haohaoa. Fakatulou atu ki he ngaahi tuʻunga kotoa ʻoku faʻa fakatapua. Kae ʻatā ke u kau he manatu melie ki he kiʻi tuongaʻane ko eni. Fakamolemoleʻi ange au. Telia naʻa ku talaʻehanga mai. ʻOku ʻikai totonu ke u tuʻu, ke u kau he manatu melie ki siʻoku kiʻi tuongaʻane. Tuku pē ke u manatu melie fakaʻosi. He ko ʻene ʻalu, heʻikai toe foki mai. Ko hoku hingoa ko Sandra Matapā Halaufia. Ko e faʻē ko Flora Lata ʻi Pouvalu Telepo Matapā ʻo Cook Island. ʻA ia naʻe ʻiloa ko ʻOfa. Ko e tangataʻeiki ko ʻAtonaisa ʻAulika Matapā ʻo ʻOhonua ʻEua. Naʻa mau tupu pē ʻi ʻEua, pea mau maʻu faingamālie, mau lava mai ki Nuʻusila ni, koeʻuhi ko ʻemau fineʻeiki. Naʻa mau lava mai ʻa ia ko Langilau, Nalesoni Langilau Matapā. Ko e fakahingoa ia ʻe Paula Havea. Ko ʻemau kui ko Tōkanga Havea ʻUtuivavaʻu. Hono tuongaʻane ko Sione Havea. Haʻu mei ai ʻa e kau palesiteni ʻe toko fiha mo e kau faifekau ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Naʻe fakahingoa ʻe Paula Havea ʻa Nalesoni Langilau Matapā ki he ʻeikitau ʻo Pilitānia, ʻi Pilitānia. Naʻa mau tutupu pē ʻi motu pea mau lava mai ki heni, koeʻuhi ko ʻemau maʻu faingamālie ʻi heʻemau faʻē ko e muli. Tamasiʻi lahi, Sione Matapā, ko ʻene mālōlō atu. Naʻa mau toki lele, naʻa mau toki foki mai pē he māhina kuo maliu atu. Koeʻuhi ko taha homau fanga tuongaʻane ko Vaisiliva Matapā, naʻa ne mālōlō ʻi he funga fonua. Pea naʻa ku lava ki ai mo hoku husepāniti ko Leipua Halafia mei Koloa Vavaʻu. Pea ma foki mai pea mo e faifekau, mau fetaulaki ai mo Fina ʻi he meʻa fakaʻeiki ʻo e tangata, ʻa e tuongaʻane. Pea mau fakataha mai he ʻOnemato ki Tonga ʻEiki. Pea ma foki ke ma ʻalu ki ʻAositelēlia, ʻoku ma nofo ai. Teʻeki ai ke ma aʻu atu, teʻeki ai ke ma mālōlō lelei, kuo toe ongo ange ʻa e tala kuo mālōlō ʻa e kiʻi tuongaʻane ko ē. Naʻa ku tō pē ki lalo, pea u tangi, talaange, ʻEiki, fakafetaʻi atu kiate koe hoʻo toe ʻaʻahi mai ki homau kiʻi fāmili masiva. He ko e koloa pē ia ʻaʻau. ʻAho ni, kuo ke toe toʻo atu hoʻo koloa. ʻOku faingataʻa ke u tali. He koeʻuhi ʻoku hoko ua ʻa e foʻi pulū ʻi homau kiʻi loto fale. Teʻeki ke u sio ʻi ha meʻa pehē. Ka neongo ia feʻunga pea mo e uike ʻo e Lēniti, Ko e uike ʻo e fakamamahi he teuaki ʻo e pekia. Pea fakafetaʻi ki he ʻEiki heʻene ui hoku kiʻi tuongaʻane lolotonga ʻa e teuaki ʻo e pekia. Ko Nalesoni, ko ʻOfahulu Matapā, ko Setuata Mālōlō ia, pea Nalesoni, pea au, pea mo hoku kiʻi sister siʻisiʻi, ko ʻAna. Naʻa mau haʻu pē mei Tonga, naʻa mau kau pē he siasi ko eni, langalanga hake ʻo e siasi, pea mo e mau kau pē ki he Lautohi Faka-Sāpate ʻo e siasi ko eni, pea mau kau ki he youth, Potungāue Talavou ʻo e siasi ko eni. Naʻa mau mamahiʻi ʻa e kiʻi potungāue ko eni. Pea u folau au ki ʻAositelēlia. Kae siʻi nofo atu ʻa Nalesoni heni mo Tonga, hoku fanga tokoua, pea mo hoku fanga tuongaʻane. Ko Nalesoni pē pea au. Naʻa ku fuʻu close ʻaupito kia Nalesoni. Ko e kiʻi tamasiʻi angalelei ʻaupito. Ko e hā pē ha meʻa ʻoku ou kole kia Nalesoni, naʻa ne feinga pē ke maʻu mai ʻa e meʻa ko ē ʻoku ou kole ki ai. Naʻa mau feʻofaʻaki, naʻa mau tuʻu fakataha. ʻI ha meʻa pē ʻo e lotu, ko e mataʻikoloa ia ʻeku ongo mātuʻa. He naʻa na hoko ko e sētuata lahi, ngaahi tau lahi he funga fonua. Pea mau hiki mai ki heni fokotuʻu e kiʻi ako, ne u kau ʻi hono fokotuʻu e kiʻi ako preschool ʻa loto fale ia. Pea mau ngāue momoi he kiʻi ako ko ē, pea mo Maile, pea mo Loviama. Ko e ʻuhinga ʻeku manatu melie, ko e fakafetaʻi ki he ʻEiki he ʻomi ha kiʻi koloa ko hoku kiʻi tuongaʻane. Ko e fakatokolahi ki homau kiʻi fāmili. Pea neongo ʻemau movetevete, ka ko e mataʻikoloa naʻe tōkaki ʻemau mātuʻa, ko e lotu pē pea mo e ʻEiki. Pea ʻilonga pē ha feituʻu te mau ʻalu ai, heʻikai te mau fakahaaʻi kimautolu. Te mau fakahaaʻi e ʻEiki ʻoku moʻui ia ʻi homau ngaahi fāmili. ʻI he taimi naʻa ku fanongo ai, siʻi mālōlō ʻa Nalesoni, naʻe ʻikai ke lava ke u tali, ka naʻa ku fakafetaʻi. Fakamālō atu Nalesoni kiate koe he meʻa kotoa pē. Naʻa ke mau hoa kia Leona, naʻa mau potungāue talavou fakataha pē ʻi he siasi ko eni, pea mo hono uaifi. Fakamālō atu kiate koe ʻi hoʻo ʻofa tuofāfine. Naʻa ke fakaʻapaʻapaʻi kimautolu ʻi he meʻa kotoa pē. Naʻe ʻikai te ke lava ke tō lalo ʻa e kiʻi fāmili matapā ʻi he ngaahi ouau ʻo e lotu. Fakamālō atu kiate koe ʻi hoʻo tokoni ki he sētuata mo hoʻo tuʻu tafaʻaki kia Vaisiliva, pehē kia Simaima, Ungatea, mo e toenga homau kiʻi fāmili. Siasi, ʻoku ou fiefia he houa ko eni, he ʻoku ou ʻilo ko e tukutukulaumea mei he kamataʻanga, mei heʻemau fanga kui ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku mau kei fakamuʻomuʻa pē ʻa e ʻEiki ʻi he meʻa hono kotoa. Folau ʻa Nalesoni kuo lava ho fatongia. Kuo ke ʻai e ngaahi ʻapi nofoʻanga ke nofo ai hoʻo fānau pea mo ho hoa ʻofaʻanga. Naʻa ke akoʻi hoʻo kiʻi fānau, nau poto he ʻaho ni. Mālō e tā sīpinga lelei mau ako ai toenga ʻo e fāmili ʻi he ʻaho ko eni. Muʻomuʻa atu ā ki hotau ʻapi maʻu. Toka ʻa Nalesoni ʻi he nonga ʻa e ʻOtua. ʻOfa lahi atu ki ho kiʻi fofonga. Folau, heʻikai pē te ke siʻi ngalo ʻi ha mōmeniti. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē. maʻa e siasi pea mo e fāmili. ʻOku folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū: He ʻoku ou fakaʻamu pē ke u fakaongo atu ʻa e folofola mai ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū ʻi he pō ni. ʻOku folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. Ko e folofola mai ia ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke ʻilonga ʻa ia ʻoku tui pīkitai kiate ia, ʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu e moʻui taʻengata. Ke tau lotu. ʻE Laumālie, hifo mai ki homau fale ni. Hāʻele mo māfimafi ʻa e ivi ho kelesi ʻo tufa ki homau fonua ni, ke mau ongoʻi ʻoku kelesiʻia ʻemau moʻui, ke talia ʻa e māvae ko eni. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu pea mo e fale tapu ni, fale kuo fakatapui ke fai ai ʻetau lotu mo ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni ki hotau ʻOtua. Fakatapu atu kia ʻOlivia Tuʻihaʻangana, kae ʻumaʻā Haini Tonga mo houʻeiki. Fakatapu kia Takakula, kae ʻumaʻā Talihau, Matangi Tonga, pea foki kia Uatau ʻe Tumaʻu. Fakatapu ki he Faifekau Pule Vāhenga, kae ʻumaʻā e Faifekau Mālōlō, Faifekau Ako, kae ʻumaʻā e kau faifekau kotoa pē, ko e fatongia ia ko e Moʻoni, ko e kau taki lotu. Fakatapu foki ki he fahu, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa. Fakatapu atu ki he uitou, kae ʻumaʻā e faʻēfaʻē. Fakatapu atu ki he hoa tokoua, tuofāfine ʻo e pekia. Fakatapu atu ki he ongo fāmili, mo e kāinga kotoa pē. Fakatapu mamahi ki he pekia, ʻa ia ʻoku ne fakatahaʻi mai kitautolu ʻi he ʻaho ni, Nalesoni Langilau Matapā. Fakatapu atu ki he ongo sētuata, kae ʻumaʻā e siasi mo e kāinga kotoa pē. Talangata ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa, kae ʻatā ke fakakakato atu ʻetau failotu fakaʻosi ʻetau ʻaho ʻo e pō ni, pea mo e Faifekau Ako, Solomone Mafi. Ko ʻetau kiʻi polokalama ko e peheni. Ka hili pē eni ʻeku lava atu e himi, fakaafeʻi e Faifekau Ako ke lava mai ʻo lava atu e kiʻi lēsoni. Fai e poupou, pea mei ai ko ʻetau fakalotolahi. Himi ua, ka te u toki lava mai ʻo fai ʻetau lotu, ke tau kelesi ai pē. Ka kimuʻa ia ke fai ʻetau himi, ko ʻeku loto pē au ke u kau atu muʻa ʻi he manatu melie ko ē ʻo e pō ni. Ko e manatu melie ko eni ʻoku tau fanongo ko ē ki ai, ko e manatu melie pē ia pea mei he loto fale ko ē fāmili. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē au ke u maʻu e kiʻi faingamālie ko eni ke u fakafofongaʻi pē ʻa e siasi, pea mo kitautolu kotoa pē ʻa e kiʻi manatu melie ʻi he tamaioʻeiki ko eni, Nalesoni Langilau Matapatu. Naʻa ku maheni lelei ʻaupito pē au pea mo e ongo mātuʻa ko eni ʻa e fānau ko eni. ʻA ia naʻe lahi pē ʻa Sione, mai mo ʻena fefine. Ka naʻa ku maheni lelei ʻaupito pē au ia mo ʻena ongo mātuʻa. ʻA ia ko ʻAulika Matapā pea mo ʻOfa, mo ʻena ngāueʻaki ko ʻOfa Matapā. Pea naʻe kau ai e ongo mātuʻa ko eni ʻi hono fakalotolahiʻi au lolotonga ʻeku setuata ko eni. Ko e langalanga ko eni, naʻe maheni lelei ʻaupito mo kinaua koeʻuhi ko e maheni fua fatongia ko eni ʻi Tonga, ʻe ua, ʻe ʻi ai e taukei. Pea naʻa ku monūʻia au, Faifekau Pule, naʻa ku maʻu ʻaki ʻa e mātuʻa pehē ʻi he siasi ni. Ka kuo nau mole, tautautefito ki he kau fefine ʻi heni he siasi ni, kau ai ʻa ʻOfa ko eni, faʻē mai mo Langilau. Ka ko e hangē ko e faʻē ko Leona, Mele, Ami, heni pē, mo ʻOlivia na, Mele Telepo, mo e kau fefine, Tupou ʻEpoti, Palasa ʻOfa, pea ko e Teita. ʻA ia ʻoku puli e kau fefine na he kau tangata ʻi he ʻapi ni. Ka naʻa ma fai ka mālie. Ko e tamaioʻeiki ko eni, lolotonga ia kuo nau taki he youth ʻa eni. Pea mo Tevita Langoia. Pea naʻa ku fakatokangaʻi ko e kiʻi toʻu tangata ko ē naʻa ma haʻu ko ē pea mei Tonga, naʻe kiʻi ongongataʻa. Ka ko e tamaioʻeiki ko eni, naʻe talangofua ʻaupito, ongongofua ʻaupito. Pea ko e ngaahi meʻa ko ē ko e potungāue naʻa ku fakaʻamu ko ē ke fai, ke ʻosi, ke sai, ko ia naʻa ku ui ai. Ke fai fanga kiʻi ngāue ko ia koeʻuhi ke tafaʻaki ko eni ko ē ʻa e youth. Ka naʻa ku hanga pē ʻo ʻiloʻi ko e tamaioʻeiki ko eni, ko e tamaioʻeiki naʻe ʻi ai pē ʻene vīsone ki heʻene moʻui. ʻI ai pē ʻene kaveinga, mo ʻene taumuʻa ki heʻene moʻui. Pea naʻe piki maʻu pē ki ai pea mo ʻene tauhi ko ē lotu. Tama naʻe anga fakaʻapaʻapa ʻaupito. ʻI he anga ko ē nofo mo siʻi ko ē tamaiki. Taimi ʻe niʻihi naʻa ku hohaʻa. Ka naʻe Langilau ia, naʻe normal pē Langilau. Malimali pē, ia pē na. Ka ʻoku vale pē au ia he ʻaho ʻe taha Faifekau Pule ʻeku tamai ia. Ko au te mali. ʻO te mali mo hai? Te mali pē mo Leona. ʻA ia naʻe ko e tau youth ko ē. ʻOsi, fakaʻofoʻofa pē, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e fakaʻamu pē ia ke ʻi ai ha taimi, ko ke fili ai ha falalaʻanga. Koeʻuhi ke hoko atu e fononga. He tau meʻa te tau nofo fakataha ai pē, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻI he taimi ʻe mole ʻo mātuʻa, ka kuo ʻosi ʻi ai ha falalaʻanga, ka hoko atu ai e fononga. Ka ko ia ko e tamasiʻi naʻe loto lahi, pea ngāue mālohi. ʻI he ngaahi meʻa kotoa pē ko ē ʻoku ui ko ē ki ai ko ē ke fai, ʻi he meʻa ko ē ʻa e youth. Ko e lelei taha, meʻa lahi taha. Ko e mālohi taha, ngāue ko ē fai ko ē lau. Pea ne fai ʻaki pē hono ivi kotoa. ʻA ia ko e tamasiʻi naʻe fonu ʻofa. He ko e fatongia ʻene moʻui. ʻA ia naʻe manavaʻofa. Kehekehe pē ʻetau lea, ʻetau tala ʻofa, masiʻi ko ē ko Sione ko e tama ʻofa. Ko au ia ko e tama manavaʻofa. ʻA ia ko ʻetau lea pē manavaʻofa pea mahino ia, ko e meʻa ia mei loto. ʻOku haʻu mei hono loto. Pea naʻa ku fakatokangaʻi ʻa au ko e tama, ʻa au ko e tama naʻe manavaʻofa. ʻI heʻene fononga, ʻikai ke ngata pē ʻene mamahiʻi mo ʻofa ʻi he ngāue ko ē ʻoku fai ko ē lotu mo e youth mo e siasi. Ka naʻe toe pehē pē ki hono fakatuofefine pea mo e fāmili mo e kāinga. Ko e tama naʻe fonu ʻofa ʻene moʻui. ke fai atu ʻene fatongia. Pea ko eni kuo tō tau ʻa Langinau, kuo ʻikai ke u maʻu lelei ka hanga ʻe au, teʻeki ke aʻu ʻo nonoa, ʻo nonoa mahalo lau he taʻu ni, taʻu ni pē, ʻa Langinau taʻu 59. Ka ʻoku ou ʻofa atu ʻaupito kia koe, Langinau, ke muʻomuʻa atu, ko e anga ia e fononga. Fakamālō atu kiate koe, ʻa e tokoni kotoa pē, mo e talangofua, ʻi he taimi lahi, naʻe fai atu e ui kiate koe, koeʻuhi ke fakakakato. Ka ʻoku ke tau e tau lelei, ke ikuna e fakapuepue, ka ʻoku ke hiki atu koe fakapeau. Ka mou hiva mai he himi ko eni, ko e himi ko eni ʻoku talanoa ia ki he ʻofa. ʻOfa taumamaʻo ko ē ʻa e ʻOtua maʻa e faʻahinga ko ē tangata. ʻA ia ko ʻetau folofola himi mo meʻa pē ʻi lalo, ko e 535 himi. Ko e ʻofa holo Sihova ē, mamaʻo he ʻatamai kotoa. Kae feinga hoku loto ke tatae, laulahi, māʻolunga, mo e lōloa e ʻofa na. Ko e ʻofa holo Sihova ē, ko hai ʻe tānelefa ʻaʻau? Kau tētā hono konga siʻi, ʻofa ne kumi ia ko au, ʻofa ka. ʻE Sīsū, fakafonu ʻofa au, ʻo taki ki he matavai moʻui. Ke u toutou utu ai ʻo nofo maʻu, pea u mātaaʻia ai pē ʻi he tui ʻa e ʻAfiona. Veesi fakaʻosi. Pea ka ʻiloange te u sio ʻa Sīsū tonu ʻo femātaaki. Ke u toki ʻilo kano ʻa e lōloa, loloto, maʻu kupu, ivi lahi ʻo e ʻofa hulu. Ko e folofola ʻe lau maʻa e failotu fakaʻosi ʻo e pō ni, mei he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kāingalotu ʻi Loma, 8 ʻo e vahe, pea ko e 38 ʻo e veesi, ki he 39 ʻo e veesi. Loma vahe 8, veesi 38 ki he 39. Seuke, ʻoku te tui ʻe ʻikai lava ʻe he mate, pe ko e moʻui, pe ko ha kau ʻāngelo, pe ko ha kau pule, pe ko ha ngaahi meʻa ʻoku lolotonga ni, pe ko ha ngaahi meʻa ka hoko mai, pe ko ha ngaahi mālohi, pe ko ha māʻolunga, pe ko ha loloto, pe ko ha meʻa ʻe taha ʻi natula, ʻe ʻikai te ne lava ke motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e kiʻi kaveinga ʻe fai ki ai e kiʻi poupou nounou ʻi he kiʻi veesi folofola kuo lau, ʻoku pehē, loto faleʻia ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Loto faleʻia ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻI ai ke fai e kiʻi poupou ko eni, ʻoku ou tangutu pē ʻo fanongo ki he ngaahi manatu melie, pea kuo fakakakato he ngaahi manatu melie ia ʻa e poupou ko eni. Koeʻuhi he ʻoku lolotonga ʻa e nofo e siasi ʻo loto faleʻia ʻi he langilau, kuo tukituki mai ʻa e langilau pea mo ʻene tatau. Ko e fakalotolahi ʻa Paula ki he kāingalotu ʻi Loma, hangē ko ia naʻe fakakakato ʻe he manatu melie ʻanenai ʻi hono ʻofefine, ke tau nofo ʻo teuteu. Ko e meʻa ia naʻe tala ʻe he tangataʻeiki, ʻe langilau ki heʻene fānau, ke nau teuteu. ʻIkai ngata he teuteu, pea nau ʻamanaki lelei. Lolotonga ʻenau nofo moʻui teuteu, ʻoku nau sio ai ki he kahaʻu, pea mo e ʻamanaki te nau utu ʻa e fua ʻo ʻenau teuteu. ʻI he taimi tatau, hangē ko ia naʻa tau fanongo ki he tangataʻeiki faifekau mālōlō, ko e tangata ko eni naʻe moʻui fakaʻapaʻapa. Ko e meʻa ia naʻa ne tala ki he fānau, ke nau moʻui fakaʻapaʻapa, tuʻu ʻenau falala ʻi he ʻEiki. Saame 1. Monūʻia ā ka ko e tangata ko ē ʻoku ʻikai fou ʻi he fakakaukau ʻo e fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi. Tala ʻe langilau ki he fānau, mou teuteu. Ko e moʻui fakaʻapaʻapa, ʻoku ne tala mai ai kiate kitautolu, ko e tangata ko eni ʻoku loto faleʻia ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. He ʻoku ne maʻu ai e mamahiʻi meʻa, pea ʻoku ne ʻilo ai, pea mo ʻiloʻi ʻa hono tuʻunga. ʻIkai ke ngata ai, ka ʻoku ne tōkaki e ngaahi meʻa kotoa ko ia ki heʻene kiʻi fānau, ke nau tui pea mo falala ki heʻenau teuteu ʻoku fai. Pea ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko ʻenau tui ki heʻenau tangataʻeiki, ka ko ʻenau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Loto faleʻia ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Hangē ko ena ʻoku ou meʻa ki ai ʻanenai, ki he vahevahe ʻa e ʻofefine ko eni. Meʻa fakaʻofoʻofa, ko ʻenau anuanu mo ʻenau toloto monūʻia ʻi he tāpuaki ʻa e ʻOtua, mo fakakoloa ʻaki honau loto fale. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e tamai ko eni naʻe loto faleʻia ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku ongo mai he pō ni. Neongo ʻe taulua ʻa e peau ʻi he loto fale ʻo e fāmili. Tali hau. ʻOku fakamoʻoni mai ʻe Paula he pō ko eni, ʻoku ʻikai motuhi kitautolu meia Kalaisi ʻi heʻene ʻofa. ʻOku toe liunga ua, pea ʻoku liunga fitu, liunga 70 ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi he fāmili. Hangē ko ē naʻa mou meʻa ki ai ʻanenai ki he talaloto naʻe fai ʻe he tuofefine. ʻA e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Ko e ngaahi ongo kotoa ko eni ko ē ʻoku fakahā mai ʻe Paula he taimi ni. Naʻa tau fanongo ki ai he folofola. Ko e ngaahi ongo kotoa ia naʻa ne maʻu ʻi he taimi naʻe liliu ai ʻene moʻui. Loto faleʻia ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi he hala ki Tāmasikusi. Ko e ongo ia ʻoku fakaʻamu ʻa e ʻaposetolo he pō ni ke tau ʻilo, ka hoko mai e taimi ʻo e māvae pe ʻoku taupoʻuli e hala fononga, ʻoua naʻa mole hoʻo ʻamanaki. ʻOku ʻikai ke mamaʻo ʻa e ʻEiki meiate kitautolu, ka ʻoku ne fāʻofale ʻi heʻetau moʻui. Ka ʻoku loto faleʻia ʻiate kitautolu pea mo ʻene tāpuaki. Fakamanatu mai ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai mamotu ha taimi meiate kitautolu. Neongo hono fakamāvae kitautolu ʻe he mate, ka ʻoku ʻikai ko e mate. Ko ʻene palōmesi ʻoku ne mohe ʻi he toʻukupu māfimafi ʻa hotau ʻOtua. ʻI he pulonga ʻo e māvae mo e ngaahi ʻofaʻanga, ka ʻoku pukenimaʻi kitautolu ʻe he ʻOtua. Leona, ʻoku pukenimaʻi koe ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mo ʻene talanoa ʻoku fai he punake, ʻe Sīsū, pukenima, tokoni, kau ka loto siʻi. ʻOmi kelesi pē maʻaku, ke u hū ʻo nofo ʻi taʻi. Toe siʻi pē aʻu ki he ʻapi maʻu, ʻo taka he monū pea kaihaʻa. Ko e ngaahi faingataʻa ʻo e hala fononga, Leona, ka ʻoua foki ʻa ʻOfahulu Matapā Junior, ʻApitanga, ʻa pehē foki ʻa Nalesoni Junior. Selosa kae ʻumaʻā foki e fototehina. ʻOua. ʻOua naʻa mole hoʻomou ʻamanaki mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e tuʻunga hoʻomou tangataʻeiki, heʻikai monuka. He ʻoku hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻo fakakakato. Pea ʻe liuliunga e monūʻia ʻi he loto fale ʻo e fāmili. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻe aʻu mai ki he siasi, pea pehē foki ki he community. ʻIo, ʻoku ongo pea uhu ʻa e māvae, ʻa e taʻataʻalo ʻoku fai ʻe Nalesoni Langilau Matapā. Koeʻuhi, ko e ʻalu heʻikai ke foki. Ka ʻoku holoholo ʻa e loʻimata ʻa e fānau pea mo e fāmili ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Hangē ko hotau kaveinga, ʻoku loto faleʻia e fāmili ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Tau loto monūʻia ʻi he tāpuaki kotoa pē ʻo e hala fononga, ʻi he poto fakaʻatamai, ʻi he ngaahi ngāue, mo e hā fua kotoa pē ngaahi monūʻia ʻoku fakaʻamu ki ai e faʻahinga ʻo e tangata. ʻE fakakakato ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻofa lahi atu. Talihau. Kau mafoka Kamoto. He ke ʻuluaki hau, ʻEsiko Maʻafu. ʻOfa atu ki he houʻeiki, ʻOlivia Fangahiʻuihu. Talamonū atu ki he tangataʻeiki faifekau, pea mo e folofola ʻoku teu ʻi ho laumālie ke fai ʻaki e fakahekeheka ʻa e tamaioʻeiki, ka ko e sevāniti naʻa ne ui ki he loto fale ʻo e fāmili, pea pehē foki ki he siasi. Seuke, ʻoku te tui ʻe ʻikai lava ʻe he mate, pe ko e moʻui, pe ko ha kau ʻāngelo, pe ko ha kau pule, pe ko e ngaahi meʻa ʻoku lolotonga ni, pe ko e ngaahi meʻa ka hoko mai, pe ko e ngaahi mālohi, pe ko ha māʻolunga, pe ko ha loloto, pe ko ha meʻa ʻe taha ʻi natula, ʻe ʻikai te ne lava ke motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. Loto faleʻia ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Tau toe hiva, 371 ʻo e folofola himi. 371, ʻOku ai ha tokotaha ʻa e ʻofa fau. Ko e toki kāinga ia ʻa e ʻofa fau. Naʻa mo hoku tokoua, faʻa tokanga kia kita. Siʻi ʻaupito ʻene ʻofa, ʻa e ʻofa fau. Ko e ʻEiki pule ia ʻa e ʻofa fau. Ka ne hoko ʻo masiva ʻa e ʻofa fau. Hoko pē ʻo fuʻu mamahi, manukia mo liʻaki. Ka matea ka tau moʻui ʻa e ʻofa fau. Veesi fakaʻosi, ka hili ia ʻoku ou kole ki he tangataʻeiki faifekau mālōlō, mo e kau fononga, ke fai ha lotu maʻatautolu. ʻO ka fuʻu mamahiʻia ʻa e ʻofa fau, pea tukuhausia ʻa e ʻofa fau. Ka ko Sīsū te ne ofi, ofi ke ne taukapoʻi, ofi ko hotau mālohi ʻa e ʻofa fau. ʻE mate, ko fā ho huhu? Ko e fehuʻi ia ʻoku maʻu hake mei homau loto. ʻEiki, ʻi he houa fakakoloa ko eni. Fakafetaʻi ko e ʻikai te ke tuku ke siva ʻemau ʻamanaki. Fakafetaʻi ʻi he ikuna kāfakafa kuo ke fai, ke kilala ai ʻemau tui vaivai. ʻI hoʻo ikuna, ʻoku mau kaungā ikuna ai. ʻI hoʻo toetuʻu, ʻoku mau kaungā toetuʻu ai ki he moʻui. Fakamolemole kapau naʻe kamata ke mau foki mei he ʻAfiona. Fakamolemole ʻo kapau naʻe kamata ke mau fakafisingaʻi ʻemau kau pea mo koe. He kamata ʻi he pō ni ʻo fai atu. Te mau talaki ʻa hoʻo ʻofa. Ko ia ʻEiki. ʻA hoʻo ikuna. Moʻoni. ʻIo, ʻa e moʻui kuo ke tokonaki maʻa kimautolu. Fakafetaʻi ʻEiki. Mei he malumalu ʻo e mate. Ko ia. ʻOi ke mau toʻa. ʻIo. Tapa mo e uitou kae ʻumaʻā e kiʻi fānau mo e fāmili, ke mau toʻa. Ko ia. Pea fai ai pē homau fakaivia. Maʻu ai pē ʻEiki. Koeʻuhi ke mau tōkaki ha ʻamanaki ʻoku moʻui. Ko ia. ʻI he ʻātakai kotoa pē ʻoku toka malumalu ai ʻa e mate. Ko ia. Pea fai ai ʻemau fakamoʻoni. Mālō. Kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki. Kuo toetuʻu moʻoni. Ko ia. Fakafetaʻi atu he faingamālie ʻo e pō ko eni. Mālō ʻEiki. ʻOku mau fakatātā mai ki loto fale ia. Moʻoni ia. Ki Saione. ʻIo. Ke fai ai ʻemau fakaʻapaʻapa fakaʻosi. Mālō. ʻA ʻemau taʻataʻalo ki homau tokoua ko eni. Moʻoni ia. Ki he tamai ko eni. ʻIo. Ki he husepāniti ko eni. Fakafetaʻi ʻEiki. Ka ko e husepāniti ʻofaʻanga. Mālō ʻEiki. ʻO e uitou. Pea ʻoku mau fanongo ki hono folofola. Ko ia. Pea ʻoku mau fanongo ki he ngaahi manatu melie. ʻIo. Tauange ke hoko ʻa e folofola ko ia. Ko ia. Ko e fakanonga ia. Mālō. Ko e vaikauʻaki ia ʻi he loto fale ʻo e fāmili. Moʻoni mai ʻEiki. Kae ʻumaʻā e siasi mo e kāinga kotoa. Ko ia. ʻEiki, ko homau nofoʻanga. Ko ia. Ko koe pē. Ko koe pē ʻEiki. Ko koe pē homau nofoʻanga. Ko ia. ʻI he toʻu tangata mo e toʻu tangata. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻE teʻeki ke fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga mo e fanauʻi ʻo māmani mo e fonua. Ko ia. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga. Ko ia. Ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. Ko ia. Ko ia ʻoku mau kolea hoʻo nonga. Mālō. He ko hoʻo nonga ʻoku mamaʻo ʻi he tatae ʻo e taimi kotoa pē. Ko ia. Hifo mai hoʻo nonga fakapulupulu atu ʻa e uitou, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Moʻoni mai ʻEiki. Pehē ki he fahu, ʻulumotuʻa. Mālō. Pea pehē ki he fāmili mo kimautolu kotoa pē. Ko ia. Ke mau ongoʻi pē ʻoku kei Kalaisiʻia pē mo Kalaisiʻia ʻemau moʻui. Ko ia. Ke talia ʻa e māvae ko ē. ʻIo ʻEiki. ʻOku faingataʻa fau ke ʻalofi ʻa e loto fale, ʻa e vaka fāmili. Ko ia. Ke haʻu ki muʻa. Pea pehē ki he siasi. ʻIo. He ʻoku tōkai e matangi. Ko ia. Pea ʻoku tō takutaku. Pea ʻoku ʻikai ke malava ke ʻalofi e vaka, ke tau fonua. Moʻoni mai ʻEiki. He ko e māvae ko eni, ʻikai ke toe fāfesi ʻo fai. Ko ia. Tau mai ʻa e vaka ke folau pea toe liliu mai. Ko ia. ʻIkai, ko ʻemau māvae. ʻIo. Ko ʻemau kolea hoʻo nonga mo fiemālie. Mālō, ʻofa mai ʻEiki. Fakapulupulu atu kimautolu. ʻEiki, ko e ngaahi ngafa fatongia ʻoku kei toe. Ko ia. ʻI he loto fale, fāmili mo e siasi ke fakakakato. Moʻoni mai ʻEiki. Ke fakahekeheka e folau ʻa e tamai ʻofeina ko ē. Mālō. ʻOku mau lotu atu ke ke ʻomi ha ʻaho faingamālie. Moʻoni mai ʻEiki. ʻAlomālie e fononga ka tuku ke fakakakato e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku kei toe. Tāpuaki mai ʻEiki. Ke langilangiʻia ai pē ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Mau lotu atu koeʻuhi ko e malanga pongipongi na. Ko ia. Fekau ʻo fakahekeheka e folau ʻa e tamai ko eni. Moʻoni mai ʻEiki. Hifo mai ho Laumālie ʻo fakapulupulu ia. Mālō, ʻofa mai ʻEiki. Malava, malangaʻi mālohi ʻa e folofola. ʻIo. Hoko ia ko e fakanonga ʻo fakafiemālie. Mālō. ʻEiki, ka mau kamata ko e pō ko eni, fakamolemole fakafoki hao kimautolu ki homau ngaahi ʻapi. Moʻoni mai ʻEiki. Ke fakakakato e ngaahi ʻaho kotoa pē mo e feohi ʻoku fai pea mo e pekia. ʻIo. Tau pē ʻa e tuʻumaʻu pē pea mo e ʻAfiona. Mālō. Mau ka mau ha mālōlō pea fai haʻamau fakafoʻou teuʻi ʻemau moʻui. Koeʻuhi ka pongipongi na mo e ngaahi fatongia. Mālō. Kole kotoa e ngaahi tāpuaki ni ʻi he ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, toko maʻu ʻaloʻofa ʻi he loto fale, fāmili, mo kimautolu kotoa pē ʻo nā hili. kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Ka ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo fakatoutou ʻo aofaki atu e tuʻunga ni kau fakamalumalu atu muʻa ai. ʻAtā moʻoku e faingamālie ko eni ke u totongia ʻa e fatongia ko eni ke fakafofonga atu ʻa e fakamālō pea mei he fāmili. ʻOku laveʻi pē kuo mou ongosia. Lava eni e houa ʻe 3 mo e konga ʻo mou hauʻatea ʻa e hiva pea mo e lotu. Kae tuku pē muʻa ke fakakakato ʻa hoku fatongia mo tala hoku ʻuhinga ʻoku ou fai ai e fatongia ko eni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole lahi atu ki he kau tangataʻeiki kotoa pē, kae ʻumaʻā e kau fineʻeiki fāmili. Kae tuku kiate au ke u tui ʻa e sū ko eni neongo ʻene fuʻu lahi, ke fakakakato atu ʻa e fatongia mātuʻa kuo nau tākoto atu ʻi faʻitoka. Ka ʻoku tala hoku ʻuhinga, naʻa nau feʻofaʻaki ʻo mo ʻomai au ke u hā ʻo fakakakato ʻa e fatongia ʻo e pō ni. ʻOku tupu ʻeku fanga tamai mei he kiʻi motuʻa ko ʻAsaeli, pea hoko ai e motuʻa ko Uaisele, ʻAna Makeleta, ʻAna Fakalelu, faʻē ia ʻa Mōsese Toafa, mo ʻenau tuofefine ko Sani, pea fika fā leva ʻa Koli, ʻoku ʻAna Matapā, pea mo Tēvita Tākai mo ʻenau fanga tuofefine, ʻoku ʻAna e meʻa fakaʻeiki he pō ni. ʻUhinga ia ʻoku ou tuʻu ai ke fakafofonga ʻa e ʻulumotuʻa ʻi he pō ni. ʻOku ou fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito ki he houʻeiki. Mālō hoʻomou meʻa fuoloa heni. Kae ʻumaʻā ʻa e faifekau pule, kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki, faifekau mālōlō, ʻi he ngaahi lotu pea mo e hūfaki kuo mou fai maʻa ʻemau kiʻi ʻapisia tuʻa ni, kuo ʻeikisia ʻa e kiʻi ʻapisia ni, ko hoʻomou toutou meʻa mai ke fai siʻoku fakanaʻanaʻa. ʻUluaki hau ʻEsi ʻo Maʻafu, kuo fō ʻa e fono tapu. Ka koeʻuhi ko hoʻo hūfia mo toutou ʻaʻahi ange kiate au ke fai haʻaku lotu, pea kuo fai ai e fakakaikai matangi ʻi he matangi ko Laumālie Māʻoniʻoni, ke maʻu ai ha laʻi fakamākona. Kae kia Tonga holo ʻa ʻetau folau ke kelesi ia mo Kalaisi ia he ʻū taulanga, ʻe aʻu ki he langilau, ʻe tau ki ʻitāniti. ʻOku pehē ʻeku fakafofonga atu ʻa e uitou mo e fānau. Tama ʻo Fau, ʻo Ualotu, mo Ngataukete, mo Ngatea mo Simaima, mo e fanga tuofāfine. Pea kimoutolu kotoa pē, ʻoku mou meʻa ongosia mai ʻi he pō ni. Ko ʻetau tuʻutuʻuni, fai mo fakafāmili ʻa e fāmili he taimi 6, hengihengi ʻaʻau, fakamolemole. Ko Saia Havili, fakamolemole, fakapuʻi atu. Lava mai muʻa he taimi 6, ke fai haʻatau fāmili. ʻO hoko leva ʻetau malanga ʻi he taimi 9. Ko e taimi ko ē ʻo e malaʻe ʻi Manukau, ko e 11 ʻapongipongi. Ko e tukumuli ʻeku fatongia ni, ko e kiʻi mātuʻa he matapā hē, kau nofo ai mo e kiʻi feihaka e fānau. Tama e kiʻi feimangisi he loto holo maʻa e kau tangataʻeiki faifekau, tama e kau sētuata, leveleva fakahoa, kau tau atu.